Naprawdę fajna akcja, już drugi rok z rzędu bierzemy udział. Zawsze było ładnie, każdego roku, ale teraz jest szczególnie. Jest okazja, żeby po prostu zobaczyć, także super. Mi się najbardziej podoba fryzjer, jest taki epokowy i ładna sukienka pani. W ogóle mi się cała sala bardzo podoba, kawiarenka jest taka pełna życia. Właśnie to, że ten pan jakby mówi i rusza ustami, po prostu fenomenalne. Rządził wtedy Theodor Bolduan i warto pokazać te czasy i ta sala mniej więcej przypomina ten klimat okresu międzywojennego. Były różnego rodzaju zakłady, poczynając od zakładu fryzjerskiego, zakładu związanego ze stolarstwem, z przemysłem drzewnym. Poprzez zegarmistrza, żeby to się mogło wszystko rozwijać, powinien być bank. Polski najlepiej stał, więc dlatego został tutaj upamiętniony. I kawiarnia, gdzieś toczyło się życie towarzyskie. Kawiarnia przy ulicy Lęborskiej. Pokazujemy ten czas, który związany jest trochę z II wojną światową. Znajdują się na rynku naszym 2 czołgi, ale i inne militaria. To jest 5% tych eksponatów, którymi dysponujemy. 3 amerykańskie, Jeep, Half-Track, Transporter oraz ciężarówka. 3 niemieckie, w tym nasz czołg Pantera. W takiej scenerii na rynku naprawdę po raz pierwszy, bardzo nam się podoba. Rzadko tak można przyjść i po prostu wejść na jakiś czołg, zobaczyć, poczytać informacje. Mogę synowi, który o czołgach nie ma pojęcia, powiedzieć coś o tym, skąd i do czego takie czołgi służyły. Najbardziej się podoba pasja ludzi, którzy to tworzą. I najbardziej czołg. Mundurowania, pojazdy, historia. Ratusz i całe miasto. Jest z nami też Muzeum Saperskie, Explosive. Prezentują bomby, miny, granaty, a także zbudowali tutaj małe pole minowe. Zakładamy takie słuchawki i szukamy po prostu wykrywaczy metali, różnych zakopanych rzeczy w piasku. Atrakcji jest w brud. Można sobie dać, wymodelować brodę. Pokazujemy też sprzęty z epoki, czyli jak kiedyś Cejnowa, jakich narzędzi mógł używać podczas prac lekarza. To dzięki takim imprezom w przyszłości może ci najmłodsi zainteresują się historią, może również techniką wojskową.